Ami arrangement ni beparo phaimani, kintu jebhabe oro assembly house tangjakha, sitting arrangement swnamjakha, bigyan sommoto sitting arrangement nangjakliya. Je ekta dolni borok ekta block encroach khaimaya, ahai kok saka je Tipra Mothani bagwi ekta block tongnai, Tipra Mothano aro ma achuknai, CPM ni ekta block tongnai, CPM no achuknai. Ani proshno wngkha, jodi panchta birodhi dol wngkhe tamo wngkha? Charta birodhi dolni khoroknwi khoroknwi MLA, ar 5 nombor birodhi dolni jodi 12 jon wngkha, a khetre khe koita block bahai khe achuk rikha mung hai? Omo kuno scientific system ya. Tobe house o alochona wnglainai omon bishoye. I will still have an opportunity to speak in the house. Let all the 60 members be present. Borok bwskango no somalochona khaini omoni. Omo, this is not the system. Anything anyone does, we have to accept. Abo amtwi wngnai. Ani bo kaisa jukti tongo, ang jukti phunukha. Tabuk chwng 3 plus 3 plus 3 plus 4 o achuknai. Naigra na mane tamo salaiman, tobe ani jukti ang phunukha, phunukman pore block encroachment khaini a kok sajakha je abo convention. So let us see, tamo wngmanai. But I am not personally happy. Chwng achuknai, house a kok tisalainai, to block encroach khaimaya kok sajak hai. Khaimaya abo ki, khaimaya hwnkhe 13 jon borok ba 15 jon borok manoniyo sodosyo no bahai khe achuk rinani aboni subebostha bo khainani uchit hai. Hambai.